O lesona e masani ai tatou. O mau foi lava e le o aveesea, o mau lava i totonu o le Afioga a le Atua. O mau foi ua e faitau ma tatou faitau ma tatou suesue i ai i mau o le Tusi Paia. Leaga e fai mai ia le Afioga a le Atua, le tusi o Auega, o le alofa o le Atua e fou. E fou mai ai i lea taeao ma lea taeao. A na e faalogo foi i lea vaiaso i mau o le Afioga a le Atua, e ese foi lau faalogo. Ae a e faalogo foi i lenei Sapati, ua sui foi lau faalogo. Leaga e faapena le alofa o le Atua e fesuisuiai ina ia saunia lana fanau mo le lagi ma le ola e faavavau. O le tatou tusi faitau o le tatou lesona e maua mai le tusi o Timoteo. O le a tatou liliu faatasi i ai Timoteo o lona mataupu e 2, ia o le fuaiupu e 14 e faagata i le 18, pe ana ou fai atu, se o tusi a e le aveesea Afioga a le Atua, ae o tusi paia uma lava. Fai mai le tusi o Roma, o mea ia e tusia ina ia aoao mai ia te i tatou, o e ua ola mai ona po nei tatou te i ai. Tatou la lea e ua aumai ai Afioga Paia a le Atua, tatou te faaleoina ma faatinoina ina ia saunia ai i tatou i le lagi ma le ola e faavavau. A maua la, ia o le a tatou faitau faatasi mai le fuaiupu 14 e faagata i le fuaiupu 18. A maua faitau, ia, ia e faamanatu ia te i latou ia mea, ma tautino i luma o le Alii, aua ne i latou fefinauai i upu e leai se aoga, ae faaseseina ai o e faalogologo i ai. Ia e taumafai ina ia avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua, o le faigaluega e leai se mea e ma ai, na te vaevaetonuina le upu moni. A ia taumamao ma upu leaga ma le le aoga, aua e tupu atili ai le amio faalematau. O a latou upu foi e aati e pei o le papala, e i ai Umenio ma Fileto, o i laua ia ua sese i le upu moni, o lo o faapea ane, ua mavae lava le toetu, ua faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Pei ona ou fai atu, o upu lava ua masani ai, o mau foi lava, o afioga lava a le Atua, e le mafai ona aveesea, o afioga e tumau e faavavau. Se i aumai la se tatou amene. Ae o upu ia a le aposetolo o Paulo i lona atalii o Timoteo. A e faitau le fuaiupu e 2, fai mai ia Paulo ia Timoteo i le fuaiupu e 2 i le mataupu lava lena, a Timoteo, o mea ia na e faalogologo mai ai ia te au, o mea ia na e faalogologo mai ai ia te au i molimau e toatele, ia, ia tuuina atu i tagata faamaoni, o e ua, o e e mafai ona aoao atu foi i isi tagata. Amen. A o le fuaiupu lea 14, ua toe faamanatu ai foi e le aposetolo ia Timoteo. Fai mai loa le aposetolo i le fuaiupu 14, Timoteo, ia e faamanatu ia te i latou ia mea. Faamanatu ia te i latou ia mea. Aisea? Ma tautino i luma o le Alii, aua ne i latou a, aua ne i latou fefinauai i upu e leai se aoga, ae faaseseina ai o e a, o e faalogologo i ai. Amen. Sometimes we have a lot of mistake. Amen. A lot of mistake. Sometimes we talk about something, but somebody listen to our conversation. And also our conversation is taking long. Ae uma ifo, ua ese lava upu la ua fai ai. Amen. Ua sese upu. A o la e faalogologo ai isi. Ae faapena le agaga o le aposetolo o Paulo. Fai mai Paulo, a faamanatu Timoteo i ai ia i latou. O ai tagata ia e faamanatu i ai? O tagata faama, o tagata faamaoni. Lea e fai mai le fuaiupu e 2. Timoteo toe faamanatu ai i tagata faamaoni ia, aua ne i a, la foi, la foi, aua ne i, aua ne i latou fefinauai, fetauai, aua ne i fetauai. E toe fetauai le au faamaoni. Na o tagata le faamaoni e fetauai. Amen. E toe fetauai se au faamaoni. Fai mai, aua ne i faaseseina ai O e faalogologo i, ia vaai la, a fetauai nei tagata faamaoni, tagata faamaoni, ae fetauai, ae sese, ae faalogologo le isi aualii faapea, oh sole, fai mai foi alii e sao alii, a o la matua sese lava. Na la e lisi mai loa i lalo tagata na e toalua. O ai tagata e toalua? O Emenio mai ma Fileo. O tagata, a o tagata faamaoni. A o le aualii na ua sese, le a le mea ua sese ai? Ua ese a upu e aoao. Amen. Ua ese a le palakalafa ua o i ai le aoaoga a le aualii. O le palakalafa ua o i ai, e le toe a. Fai mai e a? Sole, se i vaai ifo i lau Tusi Paia. Fai mai ua mavae le a? Ua mavae le toe tu. Ua faaliliu ese tagata. O lona uiga, o le aoaoga a le aualii ia, e, faalogo soo, e le toe i ai se afio mai. Ua uma a, ua uma le toe tu o Iesu, ua lava a lena. Tatou la ia, na o le oti lava, na o le oti lava e leai lava se tatou toe tutū mai. Ae sese le faaliliuga. Ia vaai la fai mai loa ma Paulo ia Timoteo, vaai le faaliliuga a le aualii na. Ua le faaliliuga a le aualii na, e i ai le upu na i ai fai mai, o a latou upu ua aati e pei o le a? E pei o le papala. Sole, ia vaai la i le sese o le faaliliuga. Sese o le faaliliuga. It's a wrong teaching. Sese o le faaliliuga, a o le faaliliuga ua faatusa e le aposetolo, sole e aati lava. Ia vaai la i le aati, aati, papala, o ese ai loa ma tagata. Le upu foi a tatou Samoa, o le pou e a? O le pou lava e tupu ai le papala. O lona uiga, le tatou aofia la, our church people, if you see a tamai pou, o le a le mea e fai? Ave ifo le Band-Aid ma ave ifo ma le kulimi e tapuni ai. Amen. E faapena foi la totonu o le Ekalesia. Amen. A le Atua. Sometimes we have a lot of, a lot of tulou a o le afi lou, a lot of pou. And we need to take away those pou. Amen. Need a way to clean. Ia, tatou oo loa lea. O le, sorry, e i ai lava le mau na le i luga o le fuaiupu 15. A fai mai loa le fuaiupu 15 ia Paulo ia Timoteo, Timoteo, a o oe, a o oe Timoteo, ia, ia e taumafai lava ina ia avea oe ma le ua fiafia mai ai le Alii. O le faigaluega e a? Leai lava se mea e ma ai, ae vaevaetoluina le Afioga a le Atua. Ae poto e vaevae le upu o le Afioga a le Atua. Amen. Ina ua fai le fono a le matou Komiti i le Aso Lulu lea na tea nei i luga o le Zoom, ae aumai le fautuaga a isi faifeau, o lauga foi ia e le alu i luga o le YouTube a tatou ma aumai le fautuaga, e ese lava le mau e aumai e le isi failauga e autu ai, ae puna i o i Savaii aumai le isi mau, ua sese. E talu ai, o le feosoosofai. Ae stick i le mau lea, critique tae mau, malamalama ai loa lea o le mea. Amen. Fai mai loa ia Paulo ia Timoteo, taumafai se mea e fiafia mai, a ia e iloa vaevae le Afioga a le Atua. Amen. O tatou e leai se poto, o tatou, tatou o tagata vaivai, a o le poto o le meaalofa a le Atua. Amen. O le meaalofa a le Atua ua aumai. Ia, o le taeao la lenei, o faafefea mai lau savaliga i lenei masina? Lea ua tatou oo i le lona 7 o masina. Mai le masina muamua e tau i le masina lenei, o fiafia mai le Atua ia oe? O fiafia mai le Atua ia oe ma lau mea la e fai? Amen. Is God happy what you doing or no? A faapea e te iloa e le o fiafia mai le Atua i lau mea la e fai, don't do it. Amen. Stop. Stop. Ae fesili le Atua. Fesili le Atua. O e foi tagata foi ia na o e tatalo. Ou te aumai lava le taeao lenei. O le kelona fai mai ua popo lona fata. A o le Tusi, a le Tusi Paia faa-Peretania fai mai he smoke his chest. Lona uiga ua matua to'i lava e le a foi e le telona lona fatafata. I se isi faaupuga, o le 2 i le 4 foi le laupapa, a e tago e matua sasa le 2 i le 4, e faapena le faamatalaga a le Tusi Paia i le telona. Ua pei o le 2 i le 4 ua matua sasa ai le fatafata. Amen. A iloa la se mea faapena e le o fiafia mai le Atua, vaai e le o le 2 i le 4, ae vaai le 2 by 4. O le 2 i le 4 lena. Ia amen. Tatou faasolo loa lea, leaga o le tatou lesona e taua. O le fuaiupu la lena e 19, faautu ai le tatou lesona. A maua la faitau, ia, ae ui lava i lea, le taua ia. Ia vaai loa, fai mai loa lea o Paulo ia Timoteo, Timoteo, vaai foi oe, ae ui lava i lea, o le faavae mau o le Atua, e a? E tu lava lea. Timoteo, ia e iloa lelei, o le faavae lea na faavae le Atua, na faavae le Atua, o le faavae lena e tu. E le mafai na maluelue, e le mafai na aveesea. O lo o i ai le faailoga, o lo o i ai le faailoga i le faavae. Lea o le a tatou faasolo nei i ai i le faailoga lea e tautala i ai le aposetolo ma le faavae. Na faavae le Atua, o le faavae le Atua, e tu lava lea. Ia silasila outou i le mafuaaga na fai ai e le Atua le faavae. Aisea? Ua silafia e le Alii ona ta. That's the reason why. Because God know his own people. Ona fai lea e le Atua le faavae mo ona tagata. Se mai se ave. Faatu lea e le Atua le faavae, le faavae lea e le maluelue, e le mafai ona aveesea, le faavae lea e faatu e le Atua, e faatatau mo ona lava tagata, leaga ua silafia e le Atua ona tagata. Ia vaai la i le reason why e manao ai le Atua i ona tagata. O ona tagata, e a? Ia o ese i le amio, ese le amio leaga. O lona uiga, o le faavae lea e manao le Atua, ua faatu e le Atua mo ona tagata. E le manao le Atua i ona tagata e fai le faavae lea, ae omai lava ma amio leaga. Amen. Because leaga o le faavae ua fai e le Atua e tumau. O lona uiga, a omai ai le au amio leaga i le faavae lea, e le umi lava ae malepe. Ai foi la outou, lea e fai mai ai ia i le aualii ia o Fileo, o Fileo mai. Le aualii ia toalua lea ua faaliliuseseina. Why? Leaga ua sese le aoaoga na fai ai. Ae na fai mai loa lea o Pete, o Paulo, Timoteo, ia e iloa. Leaga o le faavae lea na fai e le Atua, na mafua na fai e le Atua, leaga ua silafia e le Atua ona lava tagata. A o le finagalo o le Atua i ona tagata, ia o ese ma le amio leaga i latou uma o ea tautau le suafa o Iesu ke. Aisea? Se i fai mai foi o latou e tautau le Atua. Ae a le suafa o Iesu Keriso? Leaga o le suafa e faaolaina ai oe ma au. Na pau lena o le suafa o le galuega e 4 fuaiupu 12, e leai se isi igoa i lalo o le lagi ua foaii mai tagata, na o le suafa o Iesu Keriso. O i latou uma la e tautau le suafa o Iesu, lea e fai mai ai, o ese ma le amio le, leaga ua i ai le faavae. Ua i ai le faavae, ua le faavae tumau, ua uma ona faatuina e, e le Atua. Tatou saili loa lea le autu o le tatou lesona. O le faavae po o le upu moni, po o le ekalesia a le Atua e tumau. Le ekalesia lea a le Atua, na faatu e le Atua e Iesu ma lona ausoo i le tia e 31. Ia a maua faitau tatou mau na i luga. Ia. Ia silasila, o lo o ua atinae i luga le faavae, le faavae lea. Lea e tautala i ai ua uma ona fai e le Atua le faavae, o le faavae faapitoa mo ona tagata. Le faavae, le faavae lea, o le au aposetolo atoa ma le au perofeta, a o le maa tulimanu o ai? O Iesu lava lea. Se se amene. Maa tulimanu. The chief stone o, o Iesu. O ia o le maa tulimanu. E lua lava mea taua o outou silafia i tatou le, i, le, i le i misiona ia e fai. O le maa tulimanu o Iesu. Na tou silafia pe a fai se fale. O le faavae, e faavae i luga o lou aposetolo ma le au pe e faavae ai. Le faavae lea e fai mai e tumau, e faavavau, e le mafai ona maluelue. A o le mafuaaga mo tagata o le Atua. O e tautau le suafa o Ie, o Iesu Keriso. Ia e lua lava mea, ia vaai, o le auperofeta le feagaiga tuai, Mose ma le auperofeta. E faavae ai ia le ekalesia po o le faavae ua uma ona faatu e Iesu. A o le au perofeta i le feagaiga tuai, a o le au aposetolo i le feagaiga fou, ua uma ona feoti, ua leva ona feoti, a o latou tusitusiga, feagaiga tuai ma le feagaiga fou, e faavae ai ia le faavae lea a le Atua e tumau. Se mai lea se amene. Ia la la ua tatou sapi ai nei i lenei taeao, ma aso uma tatou te ola ai, ina ia tatou malamalama i le taua o le faavae o le Ekalesia a le Atua, na faatu e le Atua mo ona lava mo ona tagata. Lea ua tatou i ai i le taeao lenei, ae o le a tatou faasolo. A maua faitau tatou mau, ia, o le Ekalesia lea a le Atua soifua, o le poutu foi lea ma le lagolago o le upu moni. Ou te le iloa po o ola le tatou ea. Ah. Ah, ale, ua uma ona fai, se i vaai foi po o i ai se ki o faaletonu. Ah, asa. E faifai lava te ua uma ai i le tatou lesona. Fai mai lea, o le poutu foi lea ma le lagolago, o le a? O le upu moni. Upu moni a le Atua. E lagolago ai ia le faavae lea. Mea na e le mafai e se tasi ona toe aveesea le faavae. Amen. Le mafai e se tasi o toe faia le faavae. Ia, a maua faitau, ia, ua faatatauina ia te ia le fale atoa, o lo o alu ae, ina ia fai ma malumalu paia i le Alii. O ai na e faatatau i ai le fale atoa? O Iesu le maatulemanu. The cornerstone, o Iesu le maatulemanu. E center uma i ai, e faavae uma i ai le fale atoa. Amen. A fai sou fale na te silafia, e muamua lava fai le, po o le maatulemanu, na center loa lea i ai. Ae a alu atu ae leai se maatulemanu ae fau lava, ia ona uma ifo lea ua faleoo le mea. Ua faleoo le tatou mea la e fai. A o le faavae ua uma ona fai, le ata o le Ekalesia a le Atua. Ia silasila la, a maua faitau, ia, o outou foi. Ia silasila foi la outou i le taua o le mea lea. Le faavae lea o le au aposetolo ma le au perofeta, a o le maatulemanu o Iesu. Taimi la lena o Iesu. Ae vaai foi la outou i le mau. Se i toe faitau le mau, lea la ou toe faitaua le mau. O outou foi, ua atinae faatasi outou e, ia, e, le, e le agaga, e fai ma afioaga o le Atua. O lona uiga, o oe ma au, o lea ua atinae ai loa le Ekalesia a le Atua. Le Ekalesia lea na faatu e Iesu, la o aposetolo ma le au perofeta, ua uma ua maliliu le afioga a le Atua, a o oe la ma au i le taeao lenei, o tatou ia, ua atinae ai loa i le taimi lenei le faavae o le Ekalesia. Wai, a leai, a leai ni tagata, e leai se Ekalesia. Se mai se amene. Lea fai mai ai ia le mau lea. O outou la, ua atinae outou. Atinae faafefea? Faatasi outou ia te ia e ala i le agaga o le Atua. Musumusuina e le agaga o le Atua lou finagalo. Musumusuina e le agaga o le Atua lou loto. E a? O oe, o oe o le tagata o le Ekalesia a le Atua. A lea na vaai mai le tatou mau i le amataga, o le faavae lea na faatu e le Atua, leaga ua silafia e le Atua ona ta, ona tagata. Le fai mai ai le fuaiupu e 22. Tagata ia na silafia e le Atua e atinae ai lana Ekalesia, lea la, o outou la, ua atinae ai loa outou. Amen. Ia vaai la outou, le taua la o le mea lea. Le vaega muamua mulimuli i lalo, fai mai, e fai outou ma afioaga o le Atua. O oe ma lau fanau, o oe ma lou aiga ua faavae ai le Ekalesia a le Atua, o oe ua avea ma afioaga o le Atua. O ai a oe? O ai a au? Ua fai ai au ma afioaga o le Atua. Ua fai ai lou aiga ma afioaga o le Atua. O au o se o matou aiga, o ni aiga e vaivai. O aiga tau le tagata. E le taulia i le olaga lenei. Ae faafetai i le Atua ua atinae lana Ekalesia, a ua fai au ma afioaga o le Atua. Se mai le se amene. Na e sau le lenei Sapati, sole ae te susu mai ma lou aiga, leaga o lou aiga o le afioaga o le Atua. Taeao lenei ou te lui atu ai, vaai lou aiga. Vaai si ou aiga. Vaai si au whanau. We have a baptism after the service. Vaai lou aiga, vaai lau whanau. Faamaopoopo si ou aiga. Na talu lava ona ou taunuu i luga i Alaska, ou take over lava kamaga ma sapati uma ia na ou i ai. Manao e aoao toe aoao tagata. Leaga o le tele o nai tagata na papatiso i le papatisoga lea, ua le, ua o i tua, ua le toe omai. A ua amata ona toe omai. Aoao i le alofa ma le matatau i le Atua. Ou fai atu i le Sapati lea ua sa sosoo ma le Sapati o tama lea na tea. Ia, na fai la ua uma lelei ia, uma lelei le Sapati, uma lelei, ia na faaula loa lea ua uma o le a matou o e fai le toonai. Ae te i ua, e tau mai lava le agaga ia au, e i ai tagata na soli Sapati ai i le aso lena. Ua omai ma ula ae omai toe o i le faleoloa. Fai atu lea vaai outou. Sometimes we have a special occasion i totonu o Ekalesia. Ou lotu mai le papatiso 1979, e le i i ai nei mea. E moi lava o aso tamā ma aso tinā, ae faatoa faamamalu ai i le aso sa e alu ai le tamā ia e ave lona tinā. Amen. Faapena foi le aso tinā. But ua faifai, ua aumai i totonu o tatou sauniga, and sometimes we overdo it. We overdo it. Ua soli ai ma le Sapati o le Atua. A vai foi outou, the whole week e prepare ai oe. A oo le Sapati, we only have one ula e faaula i lou tama. That's enough. That's enough. Afai e leai se teu fugalaau, who care? Teu fualaau uma isi tama, a o lou tama e leai se mea. Pau lava le mea, ia e matau i le Atua. Tau i le Atua. Sometimes we overdo it. But e leai se afaina. O aso e faapitoa mo nai tamā ma nai tinā. I don't overdo it. Soli loa le Sapati, we have to stop. We have to stop. Ia tatou matatau. Ou te silafia, ou te vaai mai ai i le mamoe la e vilivili. Ua, ua, ua te iloa, ua, te le iloa e le loomatua, pe ua amata ona sau i lalo ia lou fia tafetafe mai ia mea foi ua faaauau le vaai mai le vilivili o le ma le siva a le loomatua lea o Sina e ave le meaai a lona, a lona aiga. Ou faapea, oi talofa e, ua ou fia i ai lava. O le aso lava lena ou te siva ai. Ae faafetai i le Atua ou te le i ai. Ua ana ou siva, e lalo uma lava faleie. Ae faafetai ai ia te outou, te le fai atu e leaga. Ae a iloa loa o le a soli ai le Sapati, taofi. Ia sili le tatou matatau i le Atua i lo le vaaiga a tagata. Leaga o lea ua aumai o tatou o afioaga o le Atua. O oe ma au o le afioaga o le Atua. O lea ua aumai ai le Ekalesia paia a le Atua. O ai a tatou? Amen. Tatou faasolo lana o le tatou taimi. Tolu upu moni ua outou malamalama ai. Iesu le upu moni. Tusi Paia po o le Afioga a le Atua le upu moni. Tulafono e 10 e aofia ma le Sapati. Le upu moni. A lea e faavae ai. Lagolago ai le Ekalesia a le Atua. Le upu moni a le Atua. Auala muamua na saili ai le Atua mo lou faaolataga. Faavae o le upu moni, vaega muamua o le tatou lesona le tatou faasolo i ai. Ia vaai la, o le mea ua outou silafia, a o le toe faamanatu i le taeao lenei. Silasila foi outou i le auala a le Atua na saili ai oe ma au. O le Atua. O ia o Atua o Atua. Ae a? Ae ua afio mai ia ma faamaualalo. Ua fanau mai le fale o manu. Fanau mai ia Maria le tinā. Ua fanau mai ua atua tagata. Ia vaai la outou, e i ai lava le Atua. 100% le Atua, 100% le tagata. Faafefea ona iloa? Taimi foi lea o le malumalu lea na alu atu Iesu o faatau tagata i le malumalu. Alu atu loa Iesu, taato solo laulau. Ia vaai la, E le i toe kea se sii tupe ma latou mea na faatau. A ua solu solo tagata. Aisea? Ua vaai atu tagata, ua amata ona aliali le itu Atua o Iesu. Leaga e leai se isi e vaai i le Atua ma ola pea. E i ai le isi taimi na taupulepule le aufalesaio ma tagata e pue ia Iesu, ae nimo Iesu. Leaga o le Atua. Amen. Leaga o ia o le Atua. Ona toe faamaualalo loa lea. I tatou o i le mau, toe faamaualalo loa lea i Kalevalio, fanua i Kesemane, lea na i ai le po anapo. Ua faamaualalo o ia, ua tu nei o ia o le tagata ua agasala, ae leai sana agasala. A ua faaee i ai au agasala ma au agasala. Maliu i Kalevalio. Na aumai lea o le ala fou, lea e fai mai i le Eperu 10 fuaiupu 19 ma le 20, ua tatou saoloto e ulu atu i le mea sili ona ua le toe alu ma se manu i le faitaulaga, e oti se taulaga. Ta le 3 i le afiafi o le Aso Faraile, maliu Iesu, ae osi atu le taulaga, ae sola le manu. Aisea? Ua maliu le tamai mamoe a le Atua, na te aveesea agasala a le lalolagi. Ua maliu i Kalevalio, na aumai lea o le isi ala. Tolu ala na saunia mai e le Atua, na afio mai le Atua i lalo. Vaai foi outou, o le Atua ae afio mai lava sau i lalo, le auala maualalo. Lea e fai mai ai le tusi lea na taitai le tatou aogasa. Afai e le o ia mea, ia, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, feoai ma lou Atua ma le a? Ma le loto faamaualalo. A lea, na afio mai lava le Atua, afio mai i lale loto faamaualalo. Na maualalo lona loto, fai mai le tusi o Eperu, ua faamaualalo te isi o ia i agelu. Faamaualalo o ia. Ae na toe aumai loa le isi auala. Le auala foi lea, ala upu moni ma le ola. Tolu auala na afio mai le Atua i lalo e saili oe ma au i Kalevalio. Tolu foi auala ua fai e le Atua tatou te maua ai le ola e faavavau. Le taua lena o le sailiga a le Atua. Ia, a maua faitau tatou mau, ia, sa ia Keriso Iesu, o ia sa uiga faatasi ma le Atua. E le i manatu ia o se mea faoa ina ia tusa lava o ia ma le Atua, a ua faamaualalo e ia ia te ia, ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. Na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaualalo e ia ia te ia, ua anaana, ua oo ina maliu, o le maliu lea i le sala. Faalua ana faamaualalo, lea e fai mai le tusi o Filipi. Faamaualalo muamua, fanau mai le faleomanu, o ia o le Atua tagata. Fuaiupu na e 7. A o le faamaualalo lona lua, le fuaiupu e 8, fai mai, ua faamaualalo foi o ia, anaana ua maliu, o le maliu lea i le satauro. Se vaai la i le maualuga o le auala na saili mai ai le Atua ia oe, leaga o oe o le Ekalesia a le Atua. O oe ua fai ma afioaga o le Atua. Na saili mai lava lea e le Atua tatou. Tafefe pe ana leai le faaolataga a le Atua. Tafefe pe na ona tatou ola mai lava, oti, leai so tatou faamoemoe. Vaai atu i nai ou tinā matutua i le galuega ua loa, nai tamā matutua ma outou o alo ma fanau, o uso ma tuafafine. Ae faafetai i le Atua ua i ai le faaolataga na afio mai ai lona alo ina ia laveai oe ma au, leaga o oe o le afioaga paia o le Atua. Oe o le afioaga paia o le Atua. Amazing, te iloa, o le matagofie ia o Sapati uma. Mai foi outou, ese le teuga foi o lenei Sapati. Special Sabbath, special person. A vaai outou i ai, i le matagofie. O le mea ua ou fiafia i ai, leaga o au lea ou te lauga foi i le vaiaso lenei la alu, i luga o le online. Maua ma le susuga lea ia Loapaitifanua. A lea foi ua teu faapea. O ou mimita ai lava lea i matou fono ia e fai. Aisea? Ua le o toe o tatou i lalo. Fai mai ia le, fai mai ia le faifeau ia au ananafi. Se fai mai le tagata lea o Losa, uma ona tapena le Aso Tofi, ae alu i le fale, e le malie i apaau ia o agelu. O la e i lalo lava apaau i le ground. Toe usu po mai lava i le 4 i le vaveao, le Aso Faraile, Toe sii i luga apaau. Se mai se amene molosa. Taimi tonu lava ua alu ai ia Juna i luga. Ia ae ua free ai foi ma Losa. E vai foi outou, vai foi outou. O se mea e fai e le isi tiga, oli, oli uma ai tiga. Mea moni lava. E fai e le isi tiga, ae mimita ai le isi tiga. Aisea? Viia le Atua. Ou sau ananafi ou vaai atu i le teuga o le tatou falesa ma fafo. Vaai foi outou, ua e sau ua e le toe savali i luga o le sima. A ua amata ona fofola ie i fafo. Ua amata. Vaai foi, o ie mumu e savavali ai star Hollywood. A o tatou e savavali i le lanumoana ma le paepae. Ia vaai la outou, o le lanumoana, o le ata o le Tulafono a le Atua. O le paepae, ia na tou te silafia. Leaga o lea ua fai le faamanatua paepae. Ua paepae. A o le taua lena, e te savali la i le lanumoana, a o la e te savali e manatua ai le Tulafono a le Atua. Ia vaai la ai na vali e Sauleoge ma latou ia, ae le iloa, sole lenei vali, ae le iloa, o le lanumoana o le sign lena o le Tulafono. Mea na tou te vaai ai i le pope, e i ai uma lava lanu mumu, samasama, mea faapena, ae leai le lanumoana. Aisea? Leaga e le soli, e soli le Tulafono a le Atua. Amen. E la foi au tou maua se mea fou i le Sapati. Amen. Mea na ou fai atu ai, o oe o le afioaga o le Atua. Amen. Ia vaai la i ai Soleoge, ua savali lanumoana uma ia tatou. Amen. A vai o le tolu taua, faamaualalo loa le Atua mo oe mo au. Ina ia a lea na saunia anapo le taulaga e tasi ae afe. Le faamaualalo lena se i toe le taua o le auala na saili mai ai tatou ina ia laveai lou soifua ma lou ola, oe ma si au fanau, ina ia maua le lagi ma le ola e faavavau. Vaai foi outou, e le i faia fua le lagi. E le i faia faia le lagi na taatia ai lea o le lagi gaogao le lagi. Ae fai mai Iesu i le Ioane 14 i lona uso, aua le, aku, aku, a ia outou faatuatua, ou te alu, ou te alu e sauni. Sauni se mea e nonofo ai outou, e le faapea e alu e sauni ona taatia ai lea. Sauni se mea e nonofo ai outou, afai foi, ou te alu, e a? Ou te toe sau. Amen. Taliaoa, ua lata le aso e afio mai le Alii. E valaau ai le Atua, taliaoa le auauna lelei ma le faamaoni, ulufale mai i le lagi lea ua uma ona saunia ma oe. Ua uma ona saunia mo tatou. Te le toe totogia se pili. Amen. E free lava le malamalama. Te fealuai ai, internet free, telephone free. Fai mai le isi lauga a le isi faifeau, e o malolo lea i le lagi, tolo mai loa i telefoni i lalo, pepelo. Fai mai e o malolo lea i le rest area, ae tolo mai telefoni. Tolo mai telefoni i lalo e faamavae mai i lalo. So le matua sese lava le aoaoga lena. Lea fai mai ai ia, ia, ia Paulo ia, ia Timoteo, e aaki, e papala. Ia na alu ai na aoaoga, aua le popole, la foi la o le, le, le rest area taeele ai ia, tolo mai foi le telefoni la e tumu i le rest area. Amen. A o le taia vai o le auala fai e Iesu mo oe mo au. A maua faitau i, a, ua fetalai atu Iesu ia, O au nei le ala, upu moni ma le ola. E le alo atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui mai o mau masani. Fai mai Iesu, e le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a lea ui muamua mai ai ia Iesu. Aisea Iesu? Leaga o ia o le makulimanu. O ia o le makulimanu e centre uma i ai le Ekalesia a le Atua. Lona uiga, o tatou nei ua ave ma afioaga o le Atua, tatou te ui ia Iesu o le makulimanu. Amen. Leaga o ia o le makulimanu, e leai se isi e alu i le Tama, e muamua ui mai ia te au. Masani. Lua, faavae o le upu moni a le Atua e tu, e tumau. O le a tatou faasolo, ia, o lenei, ua tau amiotonu i tatou i le faatuatua, lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Le auala muamua lena. Ua uma ona aumai e le Atua le auala e laveai ai oe ma au. Amen. A ua aumai ma le isi auala ina ia laveaiina ai tatou. E ese le alofa o le Atua. A. E ese le alofa o le Atua. O le auala lena e tau o le justification. Lea e fai mai ai ia le aposetolo o Paulo, ua tau amiotonuina i tatou le faatuatua. Aisea? O oe ma au, leai sa tatou amiotonu. Leai se amiotonu o tatou. Leaga o le amiotonu o tatou, lea e fai mai le perofeta o Isaia e pei o le a? E pei o le ia o le mai. Ia silasila la outou o na o le, o le faataitaiga. O a'u, o a'u lea, e leai sa'u amiotonu. Ia vaai foi i le uluuli o le se i vaai foi i le uluuli o le mea lea pei lava o le uluuli o a'u. E faatusa e a'u a'u ia. A e manao foi e faatusa oe pei o le uluuli o le mea lea, o oe. Ae ou te faatusa ia au ia leaga o a'u lava o le tagata agasala ma le vaivai. O lau amiotonu e pei o lea. Ae ua tau amiotonuina loa a'u e Iesu. A lea? Ona le silasila mai loa le Atua i a'u amio leaga, ua lilo a'u, a ua silasila mai i le amiotonu o lona alo. Amen. Ona tau amiotonuina ai lea o a'u le tagata leaga. Tau amiotonuina ai lea o a'u, e le o sa'u amiotonu, a o le amiotonu a Iesu le Alo o le Atua. Leaga o a'u ua avea ma afioaga o le Atua. Avea ma afioaga o le Atua. Lea fai mai loa, o lea ua tatou lelei ai ma le Atua. Ua tatou eseese ma le Atua ina ua agasala le tagata. Ua vavamamao le va ma le Atua. E foi outou i le faatoaga i Etena, fai mai o le agimalu o le savili e afio mai ai le Atua. Ma valaau le Atua ia Atamu ma Eva, Atamu, Eva, o a mai oulua? E le Atua o lea lava e tau toto atu nai tiapula ia. Ia fai se malologa. Ae ina ua agasala, ua fiu le Atua e valaau. A o fea o i ai? Ua lalafi. Ae na toe saunia e le Atua le isi auala. Amen. Saunia le fai mai, o lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o Iesu Keriso lo tatou Faaola. Ae aoga e ke foi i lou aiga ua e lelei ma le Atua. Ke foi i lou aiga ua e lelei ma le Atua i le taeao lenei. Sapati lenei. Ke faapea ifo le Atua, afai na i ai se mea na ou sese ai i lo ta va, alofa faamagalo au. Faamagalo au. Taua ia o le pese lea na pepese ai ia, ia le faletua ma le fanau i le taeao lenei. Ese le manaia. Ke iloa le manaia? O le manaia o siufofoga. O faalogo atu lava i le tamai ii lava na i ai, le tamai ii faasala, o le leo o le faletua o Sina. Ai na uma na ao e le faifeau, faasala lava lau Aua ne i maualuga leo o tamaiti ia, ia faasala lava si au mea, ia o tagata a o faapea, oi, le leo o le loomatua e faasalasala lava. Amen. Ia vaai la outou, le tala foi lele pagota, e te maua e faitau Luka lona mataupu e 23. E a le pagota? Toalua pagota. O le isi pagota fai mai Iesu, afai o oe o le Alo o le Atua, e a? Ia faasaoloto ia oe atoa ma maua. Fai mai le isi pagota, sale, o le a le mea ua e upu leaga ai? E tau e le pagota ua upu leaga. Ua e upu leaga ai i le tagata e leai sana sala. Iloa lelei e le pagota e leai sana sala a Iesu. Fai mai loa ma le pagota, Iesu, a e afio mai i lou Malo, manatua mai au. Amen. E iloa lelei e le pagota, e i ai le aso e afio mai Iesu ma lona Malo. Ma lona Malo lea na fetalai ai i le 14, ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Fai mai loa le pagota, Iesu, remember au pe a e afio mai ma lou Malo. Fai mai loa Iesu, fai atu ia te oe i le aso lenei, aso Faraile, ta te faatasi ma oe i le pala, le aso e afio mai Iesu ma lona Malo. E lulu lima ai ma le pagota, ae a la oe? O faapefea oe? O e look forward e te lua lulu lima ma Iesu i lena aso. Are you look forward that day, that special day? Amen. That special day e te lua faafesagai ai ma Iesu ma e faapea atu, Hi Jesus. Ae fai mai Iesu, Hi my friend. Amen. Hi my friend. Ah, le aso lena, e, i le pagota, ia vaai la outou. Le pagota, o le mea ua o le pagota, ua faatuatua ma sala. A na toe maua la se taimi o le pagota e alu ifo i lalo, o le a le mea muamua e alu le pagota e fai? Papatiso. A ua le toe maua se taimi, leaga vaai outou, na ta loa le tolu maliu Iesu, a o le Tulafono a Iutaia, e aua ne i na tautau se pagota o le a ta le Sapati. O ifo loa ma fitafita o Roma, gaui loa vae o pagota ia e toalua, feoti ai loa lea. Ae oti la le pagota lea, a ua uma ona papatiso Iesu mo ia. Amen. Lea e fai mai ai Ioane, Iesu, e le mafai ona ou papatiso ia te oe, e le mafai ona ou tatala nonoa ou seevae. Ae fai mai Iesu, e ao ona faataunuuina o a? O mea tonu uma lava. Ia le taeao lenei, o lea e alu le tatou papatisoga pe a uma le lauga. O lea e alu le tatou papatisoga. A o le valaau mo oe mo au. E le pei tatou o le pagota. Ua le toe i ai se taimi. A o oe, na e te maua le ola. Tatou te le o tautau i Kalevalio i se satauro. O lea e te alaala mai le taeao lenei. We face to face. Amen. E i ai la le tatou valaau. Vai foi outou, na i ai le tatou papatisoga o le faatuatua, ae place le papatisoga o le vai, o le vai. Taeao la lenei o latou uma na papatiso i le faatuatua. We have a water. They already, Sauleoge and the people, they already prepare for you. If you want to baptism because it's hot, ia, e i ai le tatou papatisoga, faitalia oe, ae o le musumusuga a le Agaga Paia, a maua faitau, o le ua ufiufi lona solitulafono, e le manuia ia. A o le ua faaali ma lafoaiga, e a? E alofagia ia. Se me sa peke. O le uiga o le tagata e ufiufi nai ana mea, nai ana mea, e a? E le alofagia. Le a faafefea alofagia e amio leaga toe amio gagā. Amen. A o le ua faaali ma lafoaiga, e alofagia. Ia vaai, e i ai taimi e faaali, ae le mafai ona lafoai. A o le mau, faaali ma lafoai. Amen. Faaali ma lafoai. Ona a lea? Ona alofagia loa lea o ia. Ia maua faitau i ngā Salamo ia ma ia taitasi ma papatisoina ona maua lea o outou o le mea fuaifua o le. Ia vaai la outou. O le papatisoga, vaai foi outou. Salamo, papatiso, maua lea o le Agaga Paia. O lona uiga i se isi faaiupuga, le Salamo, le papatiso le Sapati lenei, leai se Agaga Paia. Ea, e sao. A pe a mai se amene. O lona uiga e fiu lava e fai atu le valaau le Sapati lenei, ae leai se Salamo, e le papatiso foi, no more Agaga Paia. Ah, fai mai le Agaga Paia se, goodbye my friend. I'm not, maybe I'm not gonna see you anymore or I'll see you. Depend le Agaga Paia. But, a le, vai foi o tāua le mau. A e nofo ma vaevae le mau, o le manaia ia. Le lauga lea a Peteru, tasi a le lauga a Peteru, sole ae 3000. Ka fefe alii. Ah, ae papatiso uma outou. Ae papatiso uma outou. E fai mai le taitai ao, lona uiga ua papatiso uma le tou Matagaluega. Ioe. O le aso o le faamama. Amen. Ia se se, se tatou amene. E viia le Alii. La tatou faasolo pea. Upu o le mea lona lua, upu moni, sanctification. O le upu moni, ia faitau le tatou mau, ia o lona finagalo. O lona finagalo na fanau ai oe. E le o se finagalo o se ekalesia, po o se finagalo o se faifeau, po o se finagalo lava o se isi. E moi lava na tatou fa, tulou lava, e moi lava na tatou fanau mai o tatou matua faaletino. Ae ina ua e faalogo i le upu moni a le Atua, ona e fanau ai lea. Amen. I le upu moni a le Atua. O le foi tagata lea na alu ia Iesu, Iesu. A fai mai ia Iesu, a le toe fanau i le vai ma le agaga, e a? E le mafai ona sao i le Malo o lea. Leaga o le papitisoga, o le faitotoa lea e tatala mai mo oe, e te ulufale ai i le aiga o le Atua. Amen. Mai foi oe a e sau i nei Amerika, e le teitei e sau i Amerika. E leai lava se isi na oso i lona paopao, la ou alu ou te fagota, tofa le tatou aiga, te i lava ua e oo mai i Amerika ma lou paopao. No. Na e sau i Amerika, na i ai mea na e sau ma oe. Te enter ai totonu o Amerika. Amen. A le faapea. O le upu moni a le Atua ua tatou fagagau ai. Amen. Leaga o le finagalo o le Atua ina ia fai oe ma faapolopolo. First fruit, fai oe ma faapolopolo o mea a le Atua. E ulu matua oe i mea a le Atua. Amen. Savali ifo le povi, a la te fai atu le povi, uma, I am matua iā oe povi. Leaga o au o le atalii o le Atua. Oso mai le leoga, e uma mai le leoga. Se i ai le cartoon lena e fiafia ia si ou grandson la i o. E e e le tama, e e na felelei le. Ua ou faataitaia la i si ou atalii, ae vaai la i le ata. Ia, a fai fana, e te savali atu ae e e mai le leoga. Ae e e foi, o au o le atalii o le Atua. Ou te ulu matua iā oe i mea a le Atua. A le fai mai, o oe o le faapolopolo o aga mea ngā. E te alu atu i le sami, ae oso mai le malie. Sau le white shark, e fai atu, hey, I'm older than you. Amen. Ia ngā alu a lea o se siusiu o se pele malie, o le a ou le ai oe. Ae ai oe se taimi. E pe te vai foi o le tāua, o le finagalo lena o le Atua. Lea ua e alaala mai le taeao lenei tala. E ese ou vaku, ese le maakaaka o le faletua. O tala. Amen. Leaga o tagata o le Atua e maakaaka. A ia lelei la tatou faasolo. Finagalo o le Atua na fanau ai tatou i le upu moni. Fai tatou ma faapolopolo o aga mea na fai. Tolu lava upu moni. Mea na e fai mai ina e fanau ai. Faafefea na e fanau? Ua ola Iesu i totonu iā oe. Ua fanau ai Iesu i totonu o lou iā oe, ma avea oe o le afioaga o Iesu. Ua fanau iā Iesu. Fai mai le isi fesili, o le a la le mea e le faamanatu ai e outou le fanau o Iesu? Leai. Faamanatu ina ua e fanau Iesu iā oe. Fanau Iesu, fanau oe i le Afioga a le Atua. Tatou fagagau e ala i le Afioga a le Atua. Ua tatou fagagau e ala i le Tulafono a le Atua. Amen. A lea ua i ai le taeao lenei. Le upu moni na e tolu o le Afioga a le Atua. A maua faitau, e iloa foi e outou le mea moni. E a? E tuusaoloto foi outou e le upu. Ia vaai i le tusiga o le mau. E iloa e outou le mea moai. E iloa e outou le mea moni. M-O-N-I, mea moni. E iloa e outou le mea moni. E tuusaoloto foi outou e le upu moni. Ia vaai la, ua e iloa lelei le upu moni a le Atua. A e tatou iloa le upu moni a le Atua, e le toe faia e tatou le agasala. Amen. Ua tatou iloa le upu moni, ua tatou iloa o le pepelo le agasala, e te le toe pepelo. Ae afai ua tatou iloa le upu moni, a la tatou te tala pepelo lava, ona tau mai lea lea, tatou te le o saoloto le upu moni. Ua outou iloa le eseese le taua o le mau. Ua iloa le upu moni, tuusaoloto, ia vaai la outou, le isi mau o le a tatou faasolo i ai, tuusaoloto i le upu moni. A maua faitau, ia, o i latou uma ua taitaiina i le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. O outou ua taitai e le Agaga o le Atua, le Agaga Paia o le Atua. E vaai la, e tau atu e le Agaga Paia, you are my daughter. You are the son of God. O oe o le atalii o le Atua. Aua e te toe pepelo. Aua e te toe gaoi. O oe o le afafine o le Atua. Amen. O oe la e tau mai e le Agaga. I o tatou agaga, o tatou o le fanau a le Atua. Ia vaai la, a maua faitau, auā ua outou le maua le agaga o le pologa, e toe fefe ai? A ua outou maua le agaga o taumafai, tou te valaau atu ai, Ava le Tama, we cry, Abba Father. Fai mai le fusi faa-Peretania, we cry. Lona uiga e tagi i le Atua ma fai atu, Abba Father, viia oe le Atua le Tama. Ia vaai la, fai mai, auā ua outou le maua le agaga o le pologa. O le a le agaga o le pologa? Lo mafaufau o le tagata. Tiga ua iloa le upu moni, a o la e pologa i le agasala la e fai. Ae fai mai le mau, ua outou le maua la leaga ua tuusaoloto outou i le upu moni, ua outou le maua la le agaga na e te toe pologa ai, fai le agasala, a ua outou maua le agaga e a? E valaau atu ai, viia oe le Atua e faavavau. Aga le se igoa lau upu moni le Atua, e la, ua laveaiina mai ai lou ola. Vaai foi outou i mea la e fai e tatou i Samoa. La e finau lava tagata. Finau le pule. Ae leai lava se pule e o ma le pule a le Atua. Pule a le Atua. Amen. A o tatou o le aiga o le Atua, tatou te finau ina ia maua le ola e faavavau. Tagata la i Samoa e finau i tofiga ma mea maualuluga. A o tatou, se tatou finau ia maua le ola. Le a le aoga o pule ma ai ia ai le maua ai le ola. Tatou finau ia maua le ola ma faapea atu, ava oe le tama e, auā o lo tatou nuu moni ua i fea? Ua i le lagi lea. O lo o faatali mai ai i tatou i le Faaola, o le Alii o Iesu Keriso. Mea na ou fai atu i le taimi ua fago, e le i faia fua ia maota o le lagi. E le i faia ina ia empty ma tuu faapena. Na fai mo oe mo au. Tatou te o atu la i le lagi, a o la e faatali mai ai Iesu. Welcome my people. Amen. Welcome my church. I die for you. Welcome. A lea, la e faatali mai ai Iesu. First time in your life, you shake hand with Jesus Christ. Faapea atu, Jesus, I'm so happy to see you, shake your hand. You die for me. Le lagi la e faatali mai ai Iesu. Le lagi ma le ola e faavavau. Fai mai lea, faatalitali mai, e vaai la le mea a Iesu e fai. A maua faitau, ia. Tatou te le o i le lagi ma tino nei. Ma tino mama'i nei. Tatou te le o i le lagi ma tatou tino nei. Tatou te o i le lagi ma tino matagofie pei o le tino o Iesu na toe tu mai ma ia. A lea e fai mai ai. E le gata e faatali mai le lagi, ae na te liua o tatou tino. Lea e fai mai ai e le Ioane mataupu e 5 fuaiupu e 28 ma 29, e oo mai ona po e faalogo ia o momoe tuugamau ma latou ala mai. O e ngā mea o lelei e toe tutū i le ola. A o e ngā mea o leaga e toe tutū i le faasala. Ia vaai la, e tu mai tagata i le ola e faavavau, a ua tu mai ma tino faalelagi. Ua liua le tino mai. Tatou tino nei e fiu e alu i le fomai. Aumai vai ae aumai foi fualaau e toe tui ai foi isi faamai i fualaau a fomai. Na ma talanoa ma sina matua lea i luga i Alaska. Fai ua ta ki si loo matua ma lana molimau. Fai mai pasa, inu atu au fualaau mai le fomai. A ou moe atu a ou moe ai ua fiu lau fanau e fafagu au. A ou te i ifoga, o la ou te taatia i totonu o le falemai. Ae faafetai i le Atua ua toe aumai le ola ia au. Ou fai atu, tina, aua ne i e toe inua ngā fualaau. Malolosi e ua le feagai ma lou tino. A fai foi outou, e liua Iesu o tatou tino mai. Le tino mafatia, tino e tigaina. Isi taimi ua mageso le tua, ua fiu e valu le tua, mageso. Seiloga e aumai le vailaau a le fo mai le faleoloa e pis, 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 pis. E pasi ai ona faatoa alu ese lea o le mageso. A o Iesu i le aso lea e te tu mai ai, e le toe i ai ni mageso. Amen. No more mageso. Amen. A ua ou vaai atu, ia, ou look forward. Ua alu le lagi, koe atoa lelei ou lima. Na ma nonofo ma le matou aiga. Ua te i lava le matou aiga, ua vaai i ou lima, a ua uma ona ma vaai. Ou fai atu loa i si matou aiga, ai you love me. Fai mai le matou aiga, I don't care. I don't care if you know, if all your finger is gone, I still love. Ha, ou te look forward la. Vai loa ko. Sau le isi fomai ngai o au i California. Sau le isi fomai au i California, e fai mai au kama. Pastor Freddy, e mafai au ona toe kupu lou lima. Ou fai atu, how? Fai mai, I have a medicine. So le lakuga ou faapea, a magamag ae kupu o ke tu ia mo. Ia ai so ia ia, ua avatu ia kala, se si ku kalie mai. Amen. Maunga kua ke papa kisu sa maki ni. Mai ngā ke mawhai o ngā whaakoi lalo inga o mea uma. O le a se mea e le mafai? E mafai e Iesu ona faakoilaloina o mea uma ia te ia. Ke iloa le mea ua ou fiafia i agapō i le sauniga lea o le faamamatua na fai e Pastor Maa ma. Ua fai atu lelei ai faifeau ia. Fesoasoani se faifeau. Fesoasoani se faifeau. Aua ke lua faatigaina ma faasesea ia si faifeau. A tou vaai mai anapo i le fiki o le faifeau i le suega o le pese. Ua ga... O fea ea Pastor Maa? Ua gagā se isi o le aualii ia le pese a se faifeau. I le... A o le mea ou te faafetai ai, ua faatoese ia Pastor Maa e fai mo ou sui. Fai mai, ku muamua, fai mai, faatoese atu le tatou Matagaluega, afai e i ai ni sese o le afai e i ai ni sese o le taitai Matagaluega ma lona faletua ma lona aiga, faamagalo le taitai Matagaluega. Ou faapea, ui faafetai ia Pastor Maa. E le toe fai atu la sau faatoesega ia te outou, talia le faatoesega a le faifeau. Talia le faatoesega a ia outou papatiso. Na te mafaia o mea uma ia te ia. So le ua tou talie lia lenei sai Sapati ia. Amen. Ia, e lelei le tatou talie, ma e afu ifo lava i le vevela o tatou. Ia, ona aʻu iloa lea o le lagi fou ma le lalolagi fou, ua aʻu mavae atu le uluai lagi ma le uluai lalo, ua leai foi se toe. Le vaaiga la lea na iloa e Ioane, e faamaoni lava le Atua. Afai e afio mai le Atua ma lona Malo, a lea na faailoa ia Ioane le motu o Patamo. Lea na vaai ai Ioane, fai mai Ioane, na ou iloa le lagi fou ma le lalolagi fou, ua mavae atu le uluai lagi. Le lagi lenei tatou te i ai ua mavae. Ae vaaia loa le lagi fou ma le lalolagi, e i ai ogasami foi ia i o i Savaii o Puava ma Fagalele. Ogasami na i Puava a o atu i ai se vaa e afatia. Ae taimi ia e tea ai ia Puava, a o Fagalele le isi ogasami e mapu ai. A o tatou ekalesia, o lea tatou te afatia i Puava. Taimi uma tatou te faalogoina ai o kiga ma faigata. Taimi uma e osofai ai e le fili tatou, e le malolo le tiapolo. O lo o tatou i ai i Puava. O lo o alo o tatou vaa i Puava. A o Fagalele le lagi fou. Fagalele le lagi fou ma le ola e faavavau, tatou te mapu ai. Mapu ai le aso e afio mai ai Iesu faatasi ma lona Malo. O au foi o Ioane, a mau faitau, o au foi o Ioane na ou iloa le aai paia, Ierusalema fou ua alu ifo mai le Atua i le lagi, ua saunia e pei o se faatoa ua futali, ua teuteuina mo molimau ai Ioane. A na le vaaia Ioane, e le tusia foi Ioane i le Tusi Paia. Ae ua vaaia Ioane, na iloa Ioane le Ierusalema fou lea. O lou tofi lena le Ekalesia a le Atua. O le lagi ma le ola e faavavau. Ierusalema fou, uefo mai le Atua i le lagi. Ia, a maua faitau le tatou mau mulimuli lena, ia, ua fai mai le molimau i nei mea. Moni, vave alu atu. Amene. O lea lava le Alii ia Iesu. Amen. O ai? O Iesu lea i luga i i. Fai mai Ioane, ua fai mai le molimau i nei mea, o Iesu. Iesu, e moni, ou te vave alu atu. Amene. Amene e moni ma faamaoni. E i ai le aso e afio mai Iesu. Tali loa lea o Ioane. O lea lava le Alii ia Iesu, ia, ia e afio mai. Le aiga o le Atua, ua laka mai lena aso. Ua le o toe mamao lena aso. Le aso e afio mai ai le Atua. E afio mai le alo o le Atua. Fai mai le Ioane e 3 fuaiupu e 16, For God so loved the world, he gave his only begotten Son. Whoever believe in him will not perish, but have everlasting life. E maua e ia le ola e faavavau. Le alofa lea o le Atua. Le fai mai ai ia Iesu, ou te vave alu atu. Fai mai Ioane, ioe Iesu, Iesu, ia e afio mai. Vaai foi outou, afai e leai se afio mai o Iesu, ua muta lo tatou faamoemoe. Ua leai so tatou faamoemoe. Na o le oti lava ma uma ma tanu le tuugamau. Tatou te olioli ai i le aso. Le o toe mamao mai lena aso. Ou te moe miti ai i le aso ou te vaai ai i lou tama ma lou tina na ou fanau ai. Talu ona ou ola mai le matou aiga, I never see the face of my father and my mother. Never. But I dream i le ola e faavavau. Afai e le sao, I'm gonna ask Jesus, leaga o le Tusi Paia fai mai e faamasino ma e fesili po o le a le mea ua le sao ai. And I'll ask him, why my dad? My dad died 36 year old. 36 tausaga o lou tama ae oti. O ngā i le i'a foi lea o le koko. Lea e maua tatou i Samoa o le tama ununi foi lea. O lou tama o le ai tele. Ai ai lava e le tamaloa oti ia. O ngā mai lava i le afiafi, ta le vaveao ua oso le matou la, ae oti loa si ou tama. Taimi na e leai ni vai. Leai ni vai. Po o le a le malosi ae gaoti lava. A o lou tina, gaoti i le mai. I never see them, but my dream, i le ola e faavavau, ke vaai ai nai ou mākua. O le taeao lenei, o lea e alaala mai nai outou mākua. Kou talavou o lea e alaala mai nai outou mākua. Amuia outou. Kou ke vaai i si ou tina, vaai atu i si ou tama ua matua. Isi taimi ke vaai atu ua matutua nai ou mākua ua e le kea i ai. A fai mai se upu ua e le faalogo. A o le taimi lenei e tuuina atu ai lou ola. Alofa i lou tama ma lou tina. Na fanaua oe i le lalolagi lenei. A o le taua lena le aiga o le Atua. Fai mai le ole na Ioane, Iesu, se afio maia. Afio mai. Ae fai mai, Iesu, e moni ou te vave alu atu. Le taua lena le aiga o le Atua. Na afio mai ai le Atua. Afio mai Iesu ina ia saili oe ma au, ina ia ta toe maua le ola e faavavau. Ua i ai le ala fou. Epelu e 10, fuaiupu e 19 ma le 20. Tatou saoloto e ulu i le mea sili ona paia ona o le toto o Iesu. Ua le toe alu ma le manu i le faitaulaga, ae ala i le faatuatua ma le tulivae, talia oe i le lagi ma le ola e faavavau. Ala upu moni ma le ola, sauni ai tatou mo le lagi ma le ola e faavavau. O le faavae o le upu moni, Kalesia a le Atua, e tumau lea. Lo matou Tama Paia e, ia viia lava oe le Atua e faavavau. Ua matou talatalanoa i lenei taeao i le matagofie o lau afio le Atua, ma lau upu moni ua e fanau fouina ai i matou, na ia saunia si o matou Ekalesia mo le aso e te afio mai ai le Atua. Afai ua vave lena aso, alofa le Atua, ia manatua mai i matou, aemaise o nai a matou fanau, na ia saunia i matou mo le ola e faavavau. Faamanuiaina lou nuu i lenei Sapati, faamanuia i lau Afioga, ona o lou Suafa Iesu ua matou ole ma valaau atu ai. Amene.